Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан тӳре-шара та канмалли кунсенче уҫӑ сывлӑшра ирттерчӗ. Хальхинче вӗсем йӗлтӗрпе чупрӗҫ. Ку спартакиадӑн пӗр тупӑшӑвӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ патшалӑх служащисемпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче вӑй хуракансем ӗҫре кӑна мар, спортра та хастаррине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хальхинче пуҫтарӑннисем йӗлтӗр сырса старта тухрӗҫ. Малтанах республика Пуҫлӑхӗ трассӑна хӑй тӗрӗслесе ҫаврӑнчӗ. Кунта хутшӑнакансем хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе ыттисене те спортпа туслӑ пулма хистенине палӑртрӗ вӑл. Паян ҫак питӗ вӑйлӑ спорт ӑмӑртӑвӗ, спорт уявӗ пӗтӗм муниципалитет территорийӗсенчен кунта килнӗ. Вӗсен ӗҫӗнче те ӗҫӗ кал-кал пулма пуҫлать. Хутсене ҫырнӑ чухне те тӗрлӗ тӗслӗ йышӑну валли тӗрлӗ тӗслӗ документ хатӗрленӗ чухне те ҫав ӗҫсем хӑвӑртрах пулаҫҫӗ тесе каласшӑн. Спортпа туслӑ ҫын чӑнах та ӗҫре те эффективлӑх пулма пултарать, ҫӗнӗ шухӑшсем килеҫҫӗ. Чӑнах та ҫакӑн пек мероприятисем кирлех тесе шутлатпӑр. Хӗллехи спартакиадӑна пухӑннисем виҫ ушкӑнра вӑй виҫрӗҫ. Малтанах Чӑваш Республикинчи влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем старта тухрӗҫ. Унтан вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсем, виҫҫӗмӗшӗнчен федераци службисен Чӑваш Енри уйрӑмӗсем пулчӗҫ. Чи маттуррисене яланхилле дипломсемпе парнесем парса чысларӗҫ.